Umuntu ongumama ujika kathathu ngemini. Uba bemibala bezawujika umbone ba ngupurple ngoku. Uqaphile ufuna umjongo ugold ngoku. Uqaphile umjongo ufuna umjongo ugreen. Umbona ngoba ujika kathathu ngenge up efacing nansithi. Weba uyakwazi ba abe nengomanyana ongasoze izibithi hayi. Uqaqqa uyadlula ubuthethe nathatha. Yena hayi bengingathetha uyathetha. Ikhona lento aphezu kwayo. Hey, umuntu ongumama ulunga xa efuna into qha endodeni. Hayi ke uza embunwa kakhulu encimile. Sanda ndiyacela wethu ulungele nje loo nto ugqiba kwakho umnika. Uphinda qale yo